sokkunoi no mare je bondugo guli. Erong merong sokkunoi no mare je bondugo guli. Erong merong sokkunoi no marongor bondugo guli. Ju ju gojangor begore, arok pola Changma Ro channelor toppetun bekkunore. Bab-bei ma-bon lok, Changma jador naj gidor hobora hobor dibatte toma bekkunor loge arok pola mui Sourav Changma, toma bekkunor loge hiju hoda parjar guribatte jangor. Somar budi thago video bor loge hanukkon toma mongo aktogan dinedi. Video bo trailer an digine hamakkai udij piyo bol, thariyo bol. Changma jador naj gidor pogodangi hola YouTube channel-ottun, Live Dishoom YouTube channel-ottun aro ekko Changma jador git ejer, je gittur nang olode Bundugor Guli. Ei Bundugor Gulir poidene hindikken gurine jukkuliyon gitto, honna git giye, honna tenga horoj gocche, honna produce gocche, honna direction di, bekkani hudi hudi bangi suri bekkani hoi dim, video bor loge somar budi tha puribo tomar hakkon. Irugor ei oktot Changma jador naj git bege degi ami, bege suni, somaj jurini holat, YouTube, Facebook-ot init ami bekkune, bekkunor dara je aujor gurinei jukkuliye Changma jador dol dol git ami degi pogodang onne video gunottun. Odo jar Changma jador git ikko aro pogodang odo jar, je gittur nang Bondugor Guli, juniyo item song oi pare, hinduk mujone tojone gitto boron piron bek hitte thik se dol oye gurinei ami trailer-anot do dekke. Mujone tujone jukkuliye sara gocche ei Bondugor Guli dol gitto pogodang obo Live Dishoom YouTube channel-ottun. Ei Live Dishoom YouTube channel-o ikkunu gottal Bharodot, Bharodor mai 76,000, 76,900-ttuno bej subscriber gojok gurinei Bharodor pottom Changma jador dol dol naj git pogodang ikko channel oyotte. Jai hok, seye a suniye lok, bege ami udij pei hobor pei. Ikkunu dinot naj git pogodang gurileyo hoi tenga ba ejon, hoi tenga ba lab guri pare social platform-ottun. Sei jareyo Live Dishoom-or nanu dangu Jibon Changma te ta nijor tenga horoj gurine udundi belor sodogo san nuo gabucche hojoma hojoma mile morot begore pittibir manujo idu mu por guri dibatte ju guri der te. Sei loge loge Changma jattoreyo culturally represent gorer, YouTube platform-ottun pogodang gorer nanan dol dol Changma jador dol dol git te. Live Dishoom channel-ottun nuo gitto mane Bondugor Guli gitto homole pogodang obo tomare hoi dibar akke sunilo hiju hoda. Bondugor Guli gitto ebo song 13 dine mane 2 saptai 1,02,000 manuje rini seyon, jiyen ekkan Changma jidukko git ebo song pogodang oyon social platform-ot. Siyottun begottun highest views pana trailer-ottun oi, bana ebo song 1,02,000 manuje siyon, 4,200 jone like gocchon ei video bo. Ebo song bana trailer-anot oi 13 dine 2 saptai 1,02,000 manuje rini siyon, ar like gocchon 4,200 manuje. Bondugor Guli gitto geye ar joriyeyo habil singer poinangi dangu Hiramoy Changma, ta loge ejaldi dangubi Priya Debbarma. Gitto mujone tojone homor pagene najine acting gocchon dangu Antor Changma loi dangubi Asmi Changma. Ei gittot music di A J U Debbarma. Bab-bei lok, ikkunu olode modern jug, iruk jug. Ikko somok sola jidikken gurinei goda pittimi jalei di pare, thik sei babotte guri ei gittoyo jatte pittimir bego idu pogodang oine, oi thangotte no thangotte, release oi thangotte no thangotte, bekkunor idu jate lunge goi para, sedikken gurinei hamakkai share guriba aja thebo. Like guri diba, tara monot aro ei babotte guri jiguni git geyon, jiguni nachchon, acting gocchon, je nahi tenga poije nijottun horoj gurinei toma ghor boitte batte entertain guribar jukkol gocche ei gitto. Tarare monot uchchuni dibatte, bego idu hujuli thebo, share guri dibatte tara ei dol gitto. Jai hok, tumi ami bege bacche thena ba bacche agedi ei gitto ejette hille November 3 tarik gitto pogodang obo. Gom lagile share guriba, Changma Ro channel-ore hojpene onjur haidene ama loge amare star padene bolabol diba, like guriba ama channel-ore, ama follow guriba, amare share guri diba. Changma jador suk dugor hobor toma idu lumei di pari para. Bekkunor aro ekke Changma Ro channel-or toppettun ju ju.